Tiprasa rokno puila no khulumung yapharo. Kok hai khwna chini 28 tarik hunger strike ni bagwi joto Tripura hasteni Tiprasa rokno ang puila no khulumung yapharo tei koimung yapharo. Khwna chini kotor choba wngnai, chini Tiprasani manthaino twinai. Bubagra, chwng saimano bubagra chaya nwngya wngwi khwna aro hunger strike achuknai. Aboni bagwi joto Tripura hasteni lukurokno chwng koijao, chwng jotono bubagrano logi rwnani bagwi. Khwna bubagra o bukcha khai khwnani simi bwswk dinono chwng saimanya. Abo arani je India government ni je solution phaiya sak chwng khwna simi aro onesono achuknai, chaya nwngwi achuknai. Aboni bagwi joto Tiprasa, chini Tripura hasteni Tiprasa rokno chwng koijao, kebo party no important riyawi, twma BJP, twma IPFT, twma JMP, joto Tiprasa, Tiprano chwng koijao, khwna bubagrano chwng logi rwnani bagwi, obo kha chini next generation ni bagwi, chini thinangni bagwi, kwbangma chini abo rajniti kotoya, chini Tiprasani manthaino manani bagwi chwng choba, o choba joto logi rwna bagwi chini joto Tripura hasteni lukurokno chwng kha bai khubaini kobokjago. Oboni bagwi sanai bises khe chini kebengnai rokno chwng belaino rino swrwngna muchungo. Romni chwng rom nukha, Reboti Tripura kwbangma kok hamya sai tongmani, Tiprasani bagwi engage o bo kasui tongmani, je Patal Kanya, Jamatia, mental, bokhorok nosto chwng nukha, bwswk kobor borok chwng kwbangma bini tongmung bo chwng nukha. Kwbangma dophani borok chini Tiprasa rok Patal Kanyani kokno khwnawi yapha khornwi bo chwng tongo, nugo. Kintu Patal Kanya bo bahai borok chwng Tripura hasteni Tiprasa lukurok chwng jotono saimankha. O bahai borokno chwng para o karya tongnani nangnai. Omo hai Patal Kanya, Reboti Tripurano chwng o Tripura hasteni rwkhlaina nangnai. BJP, je ar Patal Kanya Jamatia borok husiar wngthung, o khebon borok saimanai, chwng tei kwchang kwchang tongliya, o Tiprasani manthai mana bagwi chwng thwi rwnai bubagrano logi rwui chwng arono chwng chaya nwngwi tongnai. Kintu borok kharani kunu jaga tonglak, Tiprasano chwng aswk hoi hoi khwnai tongmani, rang puisa kisa manai dopharano je phalwi tongmani, abo chwng srai srai chini mokol bwskango chwng nukha hai si. Aboni bagwi Reboti ar Patal Kanya norok je jaga tongwi norok husiar, kunu amchaio, kunu Tiprasa amchaio norok habwi manglak. Norok pura warning hai si. Chwng aboni bagwi joto Tripura hasteni Tiprasa rok norokni bagwi chwng pura reaction khainai hai si. Norok je jaga tongdi chwng rutugwi karinai Reboti ar Patal Kanya Jamatia no chwng. Obo khe chini dophano phalwi tongnai, chini dophano pura swklwgwi rang puisa manwi tongnai. Omo hai borokno chwng belaino condemn khaio, borokno chwng rutugwi karinai hai si. Joto Tiprasa rok. Aboni bagwi joto kha gwnang maya gwnang o chini manthaino bagwi, mana bagwi, constitutional solution Tiprasa rokni je manani manthaino mana bagwi, jotono logi rwnani bagwi ang norokno belaino kha khubai kobokjago. Chwng tini Tiprasa wngwi nai koktwma thumnaini bwskango chwng tini nukjaknani nangkha hai si. Tiprasa rokno koinani bagwi. Oro joto chwng Tiprasa wngwi nai chwng tini video bwskango chwng phainani nangkha, chwng khwna 28 tarik hatai kotoro chwng thanai, hatai kotoro thangwi chwng joto Tiprasa pal baksa kha baksa khai chwng aro bubagrano chaya nwngya bubagra tongma jagao chwng a jagao chwng chaya nwngwi chwng achugwi tongnai. Aswkno hambai. Belaino hambai chini Haping TV no. Tei chini phaimanjakha oro chini chairman kisa swkang kok sai thangkha. Tei hambai joto vice chairman tei chini joto bubagrani warriors hai khe sengkrak rokno. Tini chwng media bwskango ma phaimani hwnkha khe obosoi je chini hano dophano hamjak thani bo chini kwbangma bororok kesa kering khainani bagwi hamya kok sawi, kok ruju sawi borokno kebengmani bisingtwi khe kwbangma jagao no kaisa tei kaisa no hamya sawi, party ni samung development hwnwi sawi tongnairok borokno tini no o jorao kaisa kok sanani muchungo. Tamni hwnkha khe borok je kok sai tongmani ma phattwi chini dophano teibo swklwknani lamao thangwi tongo. A swklwkjakna lamao himyawi tongnani bagwi chini dopharokno khwnani salo chwng joto pal khe bubagrani thani o pal baksa khlainai, kha baksa khlainai chini dophani bagwi sakno rwui, phan rwui chini joto tongkwrwi, chini kha tongthokma bai tei khatungma bai khe chwng bwskango agugwi thangwi chini dophani bagwi, chini hani bagwi chwng choba khlailainani bagwi thangwi tongo. Aboni bagwino chini lukurokno chwng koinai je chini Tiprasa wngwi tongnairok jotono phaidi khwnani salo.